Иштта вайн элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан хьелаш дуьйцуш дӀадохуш дара вай. Вай уггаре хьалха хьадалийнарг хӀун ду? Вай хьагӀо долийнарг иза Делан элчан чуьра хьал ду, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Чуьра хьал хӀун ду? Уггаре хьалха шен хӀусамнанца элча муха хилла? Цуьнца цо хӀун юкъаметтиг лелийна? Тахана вайн чӀогӀа вай Ӏамо дезаш, элча шен чохь муха хилла а хьаьжна, чӀогӀа хьелаш нисдан дезаш хьал ду вайн нехан. Хаза нехан санна, харцонаш ю, зуламаш ду, вовшах кураллаш ю, хьагӀанаш ю. Иза хӀуьттаренаш лелаяр хаа, цунах цхьа а пайда ца хуьлу, я цхьа а маслахьат ца хуьлу цунах. Дуккха хӀусамнаной бу, хӀусамдай бу, шайн хӀусамнаношца цхьа а внимание ца йо цара. Шайн долахь а болуш, шайн Ӏуьналлехь а болуш, хӀокхунна оьшшучун накъостий а болуш, хӀокхунна доьзалш а бина, хӀокхунна доьзале долу а деш, хӀара цӀера ваьллачу хенахь, хӀокхунна керта ков массо а ма гий а доьллина, хӀокхунна хӀокхо лело дезаш долу гергарлонаш тӀехь дӀаса а текхош лелаш пекъарш бу. ХӀара цхьаъ йовза а йовзина, цуьнан зезагаш хӀокхо хьо, цуьнан телефон хӀокхо хьо, цуьнан день рождения совгӀат хӀокхо до. Хьенан хьан нехан зудчун, нехан йоӀан, шен чохь йолу хӀусамнанна цхьа а совгӀат дан, дӀаяккха а муха де ду, атта хетар ву, кхин ду, кхин ду, боху цхьа хӀуманаш леладо, ша цхьа чӀогӀа волу санна. До, цхьанне долахь а йоцуш, маьрша кечъял, чӀагӀхала дуьнен чу мел йолу тӀаьхьа кечъял ечун хьалха кӀезий хилла. ХӀа, и яц къонахалла. И яц къонахалла. И дац дин. И дац элчано хьехнарг, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Элчано бохург вай охьадуьйцуш ду. Шен хӀусамненан дола дар, цуьнан Ӏуьналла дар, цуьнан сий дар, цуьнан пусар дар. Хьайна цо дина хила долуш долу диканаш, уьш хьо хууш хилар, хьо баркалле хилар. Иштта охьадогӀуш ду вай, вайн элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан чохь долуш долу цӀацца цхьацца хьелаш нисдора хьуна. И элча воллушехь, цуьнан хӀусамнаной, оццул даккхий ийманаш долуш боллушехь, цхьа наггахь аз ойби, къовсалой иштта меттигаш а бахара хьуна боху. НуӀман бин Баширс дийцина долуш долу хьадисангахь: «جاء أبو بكر يستأذن على النبي، صلى الله عليه وسلم». Цхьана буьйсанна Абу Бакар веара боху вайн элча волчу. Абу Бакар веара. ТӀаккха иза неӀаре веанчу хенахь, Ӏайшат хезира цунна боху: «وهي رافعة صوتها على رسول الله». Делан элчанна дуьхьал йирзина, дуьхьал йирзина цуьнца къовсаелла жима аз айбина къамел деш гира цунна, хезира цунна. ТӀаккха цо чувала пурба дийхира, пайхамарс: «Ай, Абу Бакар, чу вола», — элира. Чу ваьллачу хенахь, Абу Бакар оьгӀазвахара шен йоӀа, Делан элчанна аз айбина цуьнга къамел деш шена хезча оьгӀазвахара иза. Цо элира боху цуьнга: «ХӀай, сан йоӀ», — ца боху цо цигахь, Ӏайтахь. ОьгӀазвахана: «ХӀай, ابنة أم رومان, хӀай, Умму Руман йоӀ». Шен хӀусамненан йоӀ. Шен йоӀ ца боху цо, оьгӀазвахана иза. «ХӀай, Умму Руман йоӀ», — аьлла, оьгӀазвахана, Делан элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьалха аз айбина къамел деш яц хьо аьлла, цуьнан тогӀа тӀе волавелира Абу Бакар. ЧӀогӀа оьгӀазвахара цунна. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Ӏайшатна цуьнан юкъийкхира боху. Юкъийкхира Абу Бакара, Ӏайшатина тӀе ца кхачийтира боху цо. ТӀаккха Абу Бакара оьгӀазвахана, ара а ваьлла, дӀавахара. Шен йоӀана оьгӀазвахана чӀогӀа цо аз айбина, пайхамар хьалха иштта къамел деш хезча, ара а ваьлла, дӀавахара иза. ТӀаккха пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Ӏайшат хьовзош, Ӏайшате элира боху: «ХӀа? Герий хьо? Ша аса хьан дех хьо муха кӀелхьара яьккхира? Гуш дуй хьо? Хьо ша кӀелхьара ца яьккхинехьара, къа дара хьан», — бохучу маьӀненгахь пайхамар забарш вора Ӏайшатега. Юха жима хан яьллачул тӀаьхьа, мел хан яьлла, хан яьллачул тӀаьхьа, юха Абу Бакар веара. Абу Бакар веанчу хенахь, пайхамаре чу ваийча аьлла, пурба дехна чу веанчу хенахь, Ӏайшат а, пайхамар а шен вовшах хабар дуьйцуш доьлуш гира цунна. Иштта хьелаш нислуш хилла. Вай ца боху хӀинца, зудчо майрачунна галдаьлларг дуьйцуш, цуьнан яла дуьхьало а яьлла, цуьнан хӀуьттаренна мел дерг, цуьнан вас мел хуьлу къамел дан мега бохург дац хӀокхахь, и къамел муххале а дац. Делахь аз айбина, суна шен цхьа къовсавалар, жимма аз айбина Ӏайшатца, тӀаккха, амма кхин совнах къамел деш ца хилла иза. Иза а оццула доккха хетта Абу-Бакар оьгӀаз а вахана, шен йоӀана тоха гӀерташ хилла-кх. Пайхамарна хьалха аз вуьйцу, хьо мила ю тхуна? Ахьа муха вуьйцу пайхамарна хьалха аз? Саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Ӏумарс боху, Маккахь болуш болу нах, уьш даимана а, Маккахь болуш болу нах, Мединатахь болуш болу нах, хӀинца а эца олуш ду, эца Ӏаш болчара а олуш ду. Вай дахчий, вайна а хаало иза, Мединатахь болу нах кӀеда бу, Маккахь болуш болу нах жимма жёсткий бу, сихий бу. Амал ира йолуш бу. ХӀетта заманахь дуьйна хьадохуш ду иза. Ӏумар ибн Хаттабас боху, Дела реза хуьлда цунна, шаьш Маккахь долчу хенахь зударий охьатаӀийна дара шаьш.